Nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb, kuv cov tshuaj zoo koj phob las xaiv na yom. Nej paub tias thaum yus muaj mob na, yus muaj mob rau yus lub cev na yom, yus pes kuaj lawv hais tias kom yus kho nyiaj kom tag npaum ub npaum no no rau yus ces yus nyuaj siab ces yus yeej tsis paub tias yog yuav ua cas yom. Ces kuv pes yuav tau cov tshuaj no los haus na yom. Cov tshuaj no los rhaub haus na yom, ces kuv haus tag peb pob xwb ces kuv lub plab nws zoo tseem tsawv thiab. Qhov tseem ceeb tiag yog koj pais thaij nyuab nyuab na, koj pais thaij nyuab nyuab es cov neeg es luag hais tias tso quav ua quav me es na yom. Ces koj haus, yog koj mob loj ces koj haus kom tag li tsib rau pob xwb na yom. Ho kuv ces kuv tsis tso quav ua me es tab sis mas kuv plaub tsib hnub kuv pais ib hoob nab ib zaug ces ua rau kuv plab tsawv ho nws nkaus li hub xwm tias tsam tsam mob mob zoo nkaus koj lub plab no nws yeej zoo li hais tias koj yeej tsis tau zoo nyob li na yom. Zoo nkaus koj yog ib tug neeg muaj plab me nyuam ob peb hlis plab nruj tsam tas li na yom. Ces yog koj tsis pais thaij ces koj thiaj zoo ntawd, ces kuv tsis pais thaij na ces kuv mob kuv sab plab no ntsim ntsim o o ho nyob nyuaj nyuaj rau kuv na yom. Twb vim yog qhov yus tsis pais siv chav dej plaub tsib hnub yus mam pais ib zaug, pais los tseem tawv tawv thiab na yom. Ces thaum peb mob los peb hais lus tsis txaj muag yom. Ces kuv thiaj li haus tag peb pob xwb ces kuv pais hoob nab yooj yim na yom. Txij li hnub kuv haus tag peb pob los rau niaj hnub nim no ces kuv yeej pais hoob nab txhua tag kis thiab kuv yeej pais hoob nab tau yooj yim, nws tsis zoo li qub na yom. Ces yog hais tias leej twg mob tus mob li kuv no yom, txhob ua siab deb, yuav cov tshuaj no pais haus na. Kuv muaj muag na yom, kuv haus tag peb pob yog kuv zoo ces tib no kuv thiaj pais yuav ntau los yom. Tab sis cov tshuaj no mas tom tej tab laj xaub tsis muaj. Kuv qhia nej tias cov poj Hmoob es muag tshuaj ntsuab tom tab laj xaub nws tsis muaj na. Cov no nws xaj puag nram Nyab Laj teb tuaj xwb na yom, rau qhov tias cov tshuaj no nws nyeem nyeem na. Nws nyeem nyeem ces lawv muab nram tuaj xwb ces lawv lub caij no muaj covid ces lawv xa tsis tshua tuaj tau yooj yim na yom, ces lawv yeej muag kim tsawv. Muag ib xuv yog rau pob ces yog plaub xees tsib na yom. Ces koj nyiaj ces kuv qhia koj hais tias yog koj mob lawm no ces koj tsis xav mus rau tom tej hoo maum es noj cov tshuaj tej lub niag loj loj ntawd lawm ces koj yuav tshuaj haus xwb na yom, thiab koj cais ncauj me ntsis na. Txhob noj ntsim, txhob noj muaj roj xwb na yom. Ces koj cais ncauj li no xwb ces koj haus cov tshuaj ces koj zoo na. Ces kuv twb mob los lawm kuv thiaj li kam qhia nej yom. Tsis hais nyob qhov twg, nyob Meskas nyob teb chaws Nplog los ib yam, peb ua neeg nyob ces peb lub plab ces yog qhov mob xub thawj tshaj plaws na. Ces kuv twb rhaub haus los tau es tag peb pob na yom, ces kuv thiaj li pais yuav qhov no los ntxiv. Kuv yuav tau ntau ntau tab sis kuv muab ob pob no los qhia nej xwb yom. Es yog nej twg mob li kuv hais no ces yuav pais haus na. Es ntsib nej li no xwb os. Haus yooj yim na yom, ho noj tej lub nyuag tshuaj iab loj loj luaj no mas lawv tsis tau luag noj li os, noj los tseem mob kab phob ntxiv rau qhov tias cov tshuaj no tej lub loj loj ces koj lub kab phob nws twb mob ces koj yuav tsis tau luag noj tej lub niag loj cuag no rau hauv na yom. Ces peb haus tshuaj xwb, haus tshuaj ua dej ces nws mam mus kho nws. Ces kuv los ntsib nej li no xwb yom.